Biag ti tao. Parbangonen, ngem itaka la a sumangpet. Sapay nabartekka. Panunotem koma met, anakko. Babaika. Saan nga awid ti nanakman a babai ti kasta. Didak man pakibiangan, nanang. Iyonto met la maipaay dagiti kasapulak. Ne, kunak met a pagadalanka, ngem sika met ti agmadmadi. Dagita met barkadam ti sursurotem. Dika met sumsumrek iti pagadalan. Tapno nasayaat koma met ti pagtungpalam. Adu la amin dayta nga ibagbagayo. Saan ngarud a sumrek iti panunotko dayta nga adal-adal. Ay, sayang ti kinasiribmo, anakko, ta naimpluensiaankan kadagiti barkadam. Iturogko pay man, nanang. Nagsakit ti ulok. Manganka ngarud pay, a. Saanen. Maturog ti kayatko nga aramiden. Ne, apayen? Ania't mapaspasamak kenka, Mira? Mano aldawen a madmadlawko a madi ti diarmo, a. Ken lumuklukmegka. Diak met ammo, nanang. Diak maawatan no apay a kastoy ti bagik. Adda kayatko a kanen, ngem diak ammo no ania. Agpudnoka man kaniak, Mira. Masikogka, ania? Diak ammo, nanang. Ngem saanakon a nagbinulan. Ngem kasta met la ti atapko, nanang. Kunakto pay ket, husto ti atapko. Asino ti ama ta sikogmo? Ibagam ta kayatko a kasarita. Padasek nga ibaga, a, no kayatna. Hello, Manuel. Apay nga ita laeng a sungbatam ti awagko kenka? Apay a nakaawagka? Di met imbagak nga urayem a siak ti umuna nga umawag kenka. Diak met ngamin mauray ti awagmo, Manuel. Adda ngamin napateg nga ibagak kenka. Ania dayta? Ibagam a dagusen. Masikogak, ket diak ammo no ania ti aramidek. Ania? Siguradoka kadi a siak ti amana dayta? Ni, ania ti kayatmo a sawen? Apay a kasta metten ti bagbagam? Sika laeng met ti naglaw-anak. Kasano ngarud itan? Ammom met a kasadoak. Dika mabalin nga ikalaysa. Ania? Kasta ti ibagam itan, kalpasan a naalam ti kaykayatmo kaniak? Ladingitek, Mira. Ngem talaga a diak matakderan ta sikogmo. Ken adu ti pakakumikumak ita. No kasta, awan met gayam ti manamnamak kenka. Awan serbim a lalaki, ta dimo ammo a takderan ti responsibilidadmo. Ah! Ti awanan bain a lalaki, agpatingga la gayam iti sao. Kunana nga isu ti makaammo kaniak. Ngem ita, dina met gayam matakderan dagidiay a karina kaniak. Kasanoak pay itan? Nanang. Ay, nala, huston. Dimon sangitan daydiay a klase ti lalaki. Ay, aywanam ketdi ta sikogmo. Ta agtinnulong ta mangpadakkel kenkuana. Kagurgurak daydiay a lalaki gapu iti panangtallikudna kaniak. Isu nga iramanko met a guraen toy putotna kaniak. Ania? Ay, saan man a kasta ti ibagbagam, Mira. Apay nga iramanmo ti ubing, ket awan met basol ta sikogmo. Inosente dayta. Carlo! Ayanmo manen nga ubing, a? Carlo! Mira! Apay! Ania man ti basol ti anakmon aya? Kasano? Dayta la agay-ayam dita ruar ti ammona nga aramiden. Awan pay naluto a makan. Ket gagangay iti ubing, a. Diak met ngamin nasango itay ti nagluto, ta inaw-awirko pay dagiti kakabsat ni Carlo. Ayan ngamin diay asawam aya? Apay a dinaka tulongan, ket awan met trabahona? Adda manen a idiay pallutan. Maysa met daydiay a lalaki. Makaiggem la bassit iti kuarta, isugalna a dagusen. Dina pay pampanunoten ti ipakanna iti pamiliana. Ay, unay ket ngamin nagasgasatmo iti lalaki, anakko. Binagaanka met ngamin idin maipapan ken ni Fredo nga asawam. Ta nakitak idin ti galadna, ngem natangken met ti ulom. Ania ngay ita, di sika met laeng ti nakakaasi? Ay, saan man met a dayta ti kanayon nga isidiryo kaniak, nanang. Adda ditan, isu nga aklonentayon ti amin. Ania ti makan, Mira? Abisinak, igawannak. Awan pay naluto, kaisasaanko iti innapoy, ken aglutoak pay la iti masida, kagapgapok a napan nakilabada. Ania? Apay ta inauna nga anakmo ay? Saan a nagluto? Diak ngarud nasangpetan ditoy balay. Adda man siguro dita kaarruban a makiay-ay-ayam. Ay, talaga nga awan ammona trabaho daytoy nga anakmo. Sadut! Sumangpetto laeng makaraman kaniak. Ay, imbag man ta nagawidka pay. Napanak nakiay-ayam kadagiti gagayyemko, Uncle. Imbag man ta adda orasmo a makiay-ayam, idinto ta awan pay naluto a makan. Nabiitak laeng, Uncle. Ta sumungbatka pay laeng. Anay ko, anay, ti lapayagko, Uncle. Ay, Fredo, dimo la pigusen ni Carlo, a. Lola. Ay. Dikay makibiang ditoy, ta ikkak iti pagnakman daytoy nga ubing. Isu a dumakdakkel ti ulona a ta kanayon nga isakityo. Ubing pay ni Carlo, ngem dangdangramon. Nanang, bay-anyo a disiplinaan ni Fredo ni Carlo tapno agnakem. Ngem saan met a maiparbeng ti kasta nga ar-aramidenyo. Lola. Ay, ay, apo. Ipanawyon ditoy sangoanak dayta nga ubing. Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Carlo, apok, apay a nakabagka? Papanam ket rabiin. Lola, nasaysayaat siguro no pumanawakon ditoy balay. Mariknak, manipud kinabassitko, didak kaykayat da nanang ken uncle. Ay, ket papanam ngarud koma? Agpatulongak kadagiti gagayyemko, Lola. Addaak met a mangipatpateg kenka, apok. Basta diak kayat ditoyen, Lola. Kayatko ti umadayo kada nanang ken uncle. Dikay madanagan, ta adda met ammok a pakidagusak. Uncle Simon, adda aggugulo idiay banda, o. Ano? Ditoykayo laeng, ta mapanko kitaen. Dimo pampanawan dagiti kakasinsinmo, wen? Ngem nagpigsa ti tudo, Uncle. Amangan no kumaro manen ta uyekyo. Mabiitak laeng, Mia. Ni, asino ngay ta kaduam, Uncle? Diak ammo. Binugbogda. Isu a tinulongak. Anay, nasakit ti entero a bagik. Anay ko na. Ania ngamin ti ar-aramidem ditoy a lugar? Ket nagadu ti managdakdakes ditoy. Nagtalawak ngamin idiay lugarmi. Ta didak kaykayat idiay balaymi. Ha? Mala, mabiit laeng, ta agasanta dagiti sugatmo. Kalpasanna, agawidkan, ta delikado ditoy para iti kas kenka. Pangaasiyo, amponendak la koman. Amangan no dakdakes ti mapasamak no agsubliak idiay balaymi. Diakon kayat ti agtalinaed idiay. Makitam kadi dagita nga ubbing? Aduda a bibiagek. Ita, mainayonka pay. Ikarik, dumakkelak la bassit, matulongankayonton. Diakon ipalubos a kastoy ti mapasamak kaniak. Alan, Uncle, umanugotkan. Kasla nasingpet met daytoy a tao. Ay, malaman laengen. Tapno adda kadkadua ni Mia tunggal mabati ditoy. Nangruna ket babai. Nasaysayaat siguro no ditoyka metten nga agnaed. Agyamanak, Uncle. Kumusta ti papaaramidko kenka? Adda kadin nakalapmo a damag? Sigun iti nagdamagak, pimmanawdakayon iti sigud nga ayanda, Sir Manuel. Awan kadi ti naibaga dagiti sigud a kaarrubada no sadino ti makaranda? Dida kano met ammo, sir. Sige ngarud. Awagannak laeng no adda makalapyo a baro a damag. Bye. Mia, kitam, nagpintas toy cellphone a naalak. Adda kuarta a nakasigpit idiay likudna. Allaka, tinakawmo kadi manen dayta a cellphone? Wen a. Ania pay ngarud ngay? Agbisinak a no diak aramiden ti kastoy. Sa pay adda babassit nga ubbing nga imbati ni Uncle Simon kadata a dua. Ket agbirokka iti nasayaat a panggedam a. Nagadu met ti mabalin a pagserkan dita. Ammom met a marigatanak a makastrek. Ta awan met nagadalak. Diakto pay nalpas ti elementaria. Dimo kadin mapanunot ti agsubli kadagiti dadakkelmo? Tapno dika koma marigatanen? Dakayon ti imbilangko a pamiliak. Isu a dimo koman sangkadakamat ti maipapan kadakuada. Saan a nasayaat a guraen dagiti dadakkel nga uray ania pay ti inar-aramidda kenka, Carlo. Ala ketdin, Mia. Ilutomon dagiti insangpetko a masida ta mabisinakon. Naglokon daydiay a lalaki. Nagpartak ket a timmarayen. Naitarayannak manen. Nagbiit ta nagpukaw. Addanto latta aldawyo nga agtatakaw. Agpullokayonto met laeng. Oh, malagipko manen ni Mira. Awan pay ngata ti damag tay binaonko a mangsapul kadakuada. No diak agbiddut, dakkelen ti anakko kenkuana. Kumusta ngata met ti biag daytan? Nay, adda umaw-awag. Hello! Hello, Sir Manuel. Napintas a damag. Masarakakon ti ayan ti pagpabirokmo. Ha? No kasta, makitakon ti anakko? Dayta ti problema, sir. Ta sigun iti nagdamagak, awan kano iti poder daydiay ubing, ta nagtalaw kano. Gapu iti kinaulpit ti agsiuman kenkuana. Ket awan makaammo no sadino ti napnapananna. Kasta kadi? Sige, agyamanak. Oh, kunak no makitak ti anakkon. Oh, no saanak koma a nagbuteng idi iti responsibilidad ti maysa nga ama, amangan no adda ditoy poderko ti anakko. Ania metten ti kastoy a biag, makauma? Sumangpet a tao ngem awan pay makan. No koma ngamin ta saan a sugal ti pangip-ipanam iti kuartam, di adda koma maigatang iti makan. Naglaingka nga agreklamo, awan met ngarud mayawatmo. Awan ketdi ti serbim nga asawa. Na, ta siak pay ketdin ti awan serbina. Idinto ta naglawag a sika ti iresponsable nga asawa ken ama. Arigna siakon ti mangbibiag kenka, ken kadagiti annakmo. Maysa pay dagita annakmo nga awan serbina, ta dida ammo ti tumulong ditoy balay. Imbag pay ni Carlo, mano la tawenna idi, ngem adu ti ammona a trabaho ditoy balay. Hey, ayan ita ti anakmo nga ibagbagam nga awan pay utangna a naimbag a nakem, ta pimmanaw a di man la nagpakpakada. Sikanto met ngamin, kanayonmo a kabilen idi. Ik-ikkak laeng iti pagnakmanna. Ken dika man agsao iti kasta. Ammokto met laeng nga uray sika ket dimo impateg ti mismo nga anakmo. Ania? Adda ita. Manipud ditoy ayanko, nalawag a makitak tay lalaki a manon nga aldaw a sipsiputak. Kasla adda man nakitana a nabiktimaenna. Sige, ita nga iwayatmo ti pangpanggepem, ta kitaek laeng no makalibaska pay kaniak. Oh, adda ita. Nakasidegak kenkuana a dina pulos napuotan. Busy a mangsipsiput iti babai nga adda iti masangoananna. Ay, tatako! Timmarayen ti loko. Kamatek. Idiay a banda ti nagtarayanna. Manglikawak ta sabatek ti loko. Awan lusotmo itan. Ha? Pulis? Wen, ket malasmo ta natiambaanka ita. Sir, pangaasiyo, didak tiliwen. Ammo met gayam ti agpakaasi. Ngem dimo ammo ti maasian kadagiti dukdukotam. Ala, sumurotka kaniak idiay presinto. Ngem, sir. Awanen ti adu pay a sao. Umaykan, darasem. Daytan ti ibagbagak kenka, Carlo. Imbag laengen a ta nasingpet diay pulis a naranaam. Naasian pay kenka. Nagasatka pay laeng ita. Ngem dimo ammo inton sumaruno. Amangan no dakdakesen ti mapasamak kenka. Kunak la ketdi no maibaludak itayen. Imbag laengen a, ta saan a nagdarum diay babai a dinukotak. Ania ngarud ti desisionmo ita ngay? Napudot ti mata ti linteg kenka. Diak ammo, Mia. Di met adda pay pamiliam? Dimo kadi mapanunot ti agsubli kadakuada? Panunotek pay a naimbag no rumbeng nga agsubliak pay idiay wenno saanen. Aniakayo metten, nanang? Kinunak met kadakayo a saankayon nga aglutluto, ta diyon kabaelan. Ania ngay ita, nakset ti lutlutuenyo. Kakaisuna la ngaruden a maisang, makset pay met. Naimbag a ta nakitak a dagus, ta no saan, amangan no nauramen toy balaytayo. Ania met, awan pay nasayaat nga ar-aramidem a ta bakbaketan. Ay, mabisinak ngaruden. Papakpakanka la ngaruden, uramem pay toy balay. Adtoy ti kanem. Kanem toy nakset a linutom. Ay. Ala, agngangaka. Ta siak nga mismo ti mangisubo kenka ditoy nakset a linutom. Ala, husto daytan, Fredo. Maysakay! Agpadakay la nga aginanga, awan serserbina. Ay. Agingga gayam ita, ket dikay pay la nagbaliw, Uncle Fredo. Carlo, naimbag man ta nagawidka. Oh, Carlo, anakko, agyamanak ta nagawidka. Kailiwka unayen. Kuarta man. Mangtedka iti kuarta. Ta no saan, makaramanka kaniak. Saanakon nga ubing a kabaelam lattan a dangran nga uray awan kalabanlabanna. Kasta gayam a. Ayan ta imukokawna. Dayta. Ay, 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 ibbatam dayta nga imukok, Fredo! Aramatek kenka dayta, oy. Limmastogka la. Kastoy ti rumbeng kenka. Oh, oh. Ay, sus. Sinipawmo ti imak. Yegmo dayta nga imukok. Ay, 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 isublin ti imukok. Sika ti pakaipaayan daytoy. Ay! Ay, na! Ay, sus! Ay, na, Carlo! Ay, husto daytan! Saan, anakko? Husto daytan! Apay a naaramidmo ti kasdiay? Iti naudi a nagsaritata, inkarim nga agbalbaliwkan. Ngem apay a kastoy ti naaramidmo? Sir, pasensiakayon. Nailaw-anak gapu iti aglalaok a riknak. Carlo, anakko. Mira, sika kadi dayta? Manuel. Ha? Sir Manuel, Nanang, agam-ammokayo? Mira, ania diay kunam? Anakmo ni Carlo? Oh, wen, Manuel. Ha? No kasta, isu kadin ti... Manuel. Oh, apay a kasta ti langayo a dua? Ken apay nga agam-ammokayo? Carlo, anakko, diak koma kayat nga ibaga daytoy kenkan. Ngem talaga a nailet ti lubong para kadatayo iti amam. Isu a diakon mailimed. Isu ti amam. Ania? Diak la impagarup. Sika gayam diay sapsapulek nga anakko. No sadino la ditan ti pangbirbirokak kenka, ngem addaka met la gayam iti asidegko. Oh, anakko aya. Sir. Tatang, kunam kaniak. Pakawanendak koma. Nangruna kenka, Carlo, anakko. No saan a gapu kaniak, no diak koma nagmuteng iti obligasionko kenka idi, saan koma a kasta ti nagbambanagam ita. Ngem ita ta nagkitatan, sulnitak amin a nagkurangak kenka, anak. Pakawanennak met, anakko, no impaidamko kenka ti pammateg ti maysa nga ina. Nairamramanka gapu iti iggorak iti amam. Dika agdanag, anakko. Aramidek met ti amin a kabaelak tapno mabiit ti iruruarmo ditoy. Isu nga agsingsingpetka koman. Ta no makaruarkanto, tulonganka a mangabaruanan. Agyamanak, sir, este, tatang. Tinungpal ni Manuel ti karina iti anakna. Naglabas pay ti panawen, ket gapu ta nabayag metten a balo ni Manuel, nagdaton manen ken ni Mira. Inaklon met ni Mira daytoy ket nagkasarda, tangay agpadada met a nawaya. Ket nagbalin ngarud a naragsak ti pamiliada. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramadayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Saan nga amin ngem adda dagiti dadduma a no makitada a nalaus ti panagayat ti maysa a tao kadakuada, abusuenda metten a lukuen, ket didan panunoten ti rikna ti tao a daldalapusenda. Hello, gagayyem! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ket ita, intay ngaruden denggen ti episode 220 ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Diak la impagarup, Feli. Napimpintaska gayam iti personal, ngem iti ladawan laeng. Agyamanak, Rico. Uray sika, nakatataerka met iti personal. Inayatkan idi agin-innawagta pay laeng iti cellphone. Ad-adda man ita, ta nagkitatan iti personal. Ay-ayatenka met, Rico. Sapay koma ta dinakto lukuen. Sapay koma ta diakto manen mapadasan ti agladingit maipapan ken ayat. Ha? Kayatmo kadi a sawen? Addan immuna a nobiom sakbay kaniak? Wen, Rico. Ngem inallilawnak. Nangasawa iti sabali. Ala, dimon lagipen ti napalabas. Agragsakka itan. Ta nakatumpongka iti lalaki a mangayat kenka iti agnanayon. Sapay la koma, Rico. Wen, ikarik dayta iti batogko a langit. Sikanto laeng ti ayatek, agingga't maudi nga angesko. Kastaak met, Rico. Ne, malem met gayamen. Agawidka kadin idiay lugaryo? Saan. Ta malemen, Feli. Sapaekto laengen ti agawid no bigat. Pagturogam ngarud. Pagturoganta, kunam a. Ha? Maturogta iti hotel, Feli. Rico, nailaw-antan. Talaga kasta. Ta agayan-ayatta metten. Agkasarta koma pay nga umuna a, sata aramiden ti kaykayatta. Wen, dumtengto dayta, Feli. Agurnongak pay. Bay-am, ta no adda naumdas nga urnongko, dumanonkamin kadagiti dadakkelko. Laglagipem nga impaayko aminen a panagtalek kenka, Rico. Damo pay la a panagkitata. Inrukmakon ti aminko kenka. Dakkel ti panagtalekko kenka. Agyamanak. Ngem dika madanagan. Dikanto lukuen a pulos. Dikanto isukat. Iti dayta a kinapintasmo, isukatka? Diakto maaramid dayta. I love you, Feli. I love you too, Rico. Hello, Rico. Hello, Feli. Agturongakon dita lugaryo. Marabiianak a makasangpet, ha? Okay. Nakarubbuatka kadin? Agkitata iti sigud, ha? Bye. Love you. Okay. Innak agpakadan kada Nanang. Papanam aya ket rabiin? Kua, idiay balay da Insan Arlene, Nanang. No diak makaawid, maturogak idiayen. Dimo kadin maipabigat? Rabiin, anakko. Diak mabalin nga ipabigat daytoy, Nanang. Importante ti ibagak kenkuana. O sige, mapanakon. Rico, kasano no agsikogak? Ania ti aramidem? Dimo pay la sasawen ti kasta. Ta adayo pay a mapasamak dayta. Ania't ammom? Amangan no iti namidua a pannakailaw-anta ket agsikogakon. Ne, umawagen ti boss ko. Excuse me, ha. Kasaritak biit ti manager mi. Amangan no ayabannak, ket adda paaramidna kaniak. Daytoyen ti pagbutbutngak. Masikogakon. Positive ti resulta ti pregnancy test ko. Belen, ania ti mapaspasamak kenka? Tatang. Masikogka kadi? Kua. Masikogka kunak! Wen, Tatang. Ha? Asino ti ama ti sikogmo? Ha? Ni Rico, Tatang. Asino a Rico dayta? Ayabam ditoy balay, ta kayatko a kasarita. Wen, Tatang. Hello, Rico. Masikogakon. Ania? Masikogka? Wen. Ngem, apay a kasta ti diarmo? Saanka kadi a naragsak ta addanton anakta? Siguradoka kadi a nagtaud kaniak dayta? Ha? Aniaka kadi? Asino pay koma ket sika laeng met ti nobiok? Ngata? Rico? Latingitek. Ngem pagduaduak a putotko dayta, Feli. Nagsakit metten dayta nga ibagbagam, Rico. Laglagipem a saankan a nasin-aw a balasang idi damota ti nagkita, Feli. Sige, bye! Rico! Hello! Apay ngay a kasdiay metten ti ibagbagana? Ania ngay ita? Nakatumpongka iti irresponsable a nobio, Feli. Nanang. Nagloko met daydiay a lalaki. Naammoanna la a masikogka, nagpukawen a kasla asok. Saanen a nagpakpakita ken nagparparikna a pulos. Tatang. Dayta ngamin ket ta nagtalekka a dagus iti daydiay a lalaki. Nagam-ammokay pay koma ngamin a saka nagtalek kenkuana, Feli. Pakawanendak koma, Tatang. Mala, awatentayon ti amin. Ta uray ungtanta ti anakta, adda ditan. Saanen a maisubli ti amin. Ken ditay ammo no pangsapsapulantayo iti daydiay a lalaki. Ania pay ngay? Kapilitan a nga aganakkan a balasang, Feli. Paggatasemon ti anakmo, Feli, ta amangan no mabisin. Wen, Nanang. Umaykan, anakko. Naglungpo nga ubing toy apoko ta lakay. Nagguapo nga ubing. Wen ngarud, nagtangos ti agongda. Immala iti amana, Tatang. Kasta ti agong ti amana. Dina ngarud bigbigen a puto ti anakmo. Karuprupana, kunam pay laeng met. Tatang. Ken mabalin kadi, Feli, dimon sangkadakamat daydi a lalaki ta masuronak laeng. Ha! Saan la nga agpakpakitan? Ta amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Ala, husto daytan, lakay. Uyogennak man ketdi ta inta gumatang iti sidaen ni Feli. Pagigupenta iti sabaw. Mami, kuna ni teacher-ko, siak kano ti top 1 idiay eskuelaanmi. Ay, wow! Ay na, naglaingan ti anakko. I love you, anak. I love you too, Mami. Bay-am, ta no adda kuartak, intanto idiay mall. Agbasiarta. Kalpasanna, gumatangta iti badong. Basta kabaelak a gatangen, a? Gatangenta amin a kayatmo, basta kabaelak. Ha? Talaga, Mami? Wen. Agsingsingpetka wen, agadalka a naimbag. Ania ti kayatmo a pagbalinan, anakko? Aglakoak koma iti store, Mami. Kasla kenka, Mami. Ania? Saan nga engineer wenno doktor? Mandiak, agbantay iti store ti kayatko, Mami. Nagmayat ngamin ti agbantay iti store. Nangruna no adda ti gumatang. Adu ti it-itedda a kuarta. Anian? Ngem uray no kasta, agadalka a naimbag, wen? Aramidek ti amin a kabaelak tapno maipaayanka iti napintas a masakbayan, anakko. Nanang, ag-abroadak sa. Dakayon ti mangbantay iti store, ta ag-applyak para abroad. Ania? Masapul pay la kadi nga umadayoka, anakko? Kasapulan, Nanang. Dumakdakkelen ni Marky. High schoolen. Madamdama, agkolehion. Masapul a makalpas iti panagadalna. Saan, Mami. Dinak panawan. Diak kayat nga ag-abroadka. Anak, kayatmo ti makaadal, saan kadi? Wen, Mami. No kasta ngarud, palubosannak nga umadayo. Tapno adda pagadalmo. No diak ag-abroad, saanka a kabaelan a pagadalan iti kolehio. Dinak panawan, Mami, please. Anakko. Sumurotak met kadakayo a no pumanawkayo, Mami. Itugotnak iti papanam. Ala, saanakon nga umadayo, wen. Ha? Agpayso, Mami? Wen, dika kabaelan a panawan, anakko. Yes! Promise mo, a. Wen, basta agsingsingpetka, ha? Agadalka a naimbag. Wen, Mami! Promise! Mami, nalaingakon nga agsukli, ammokon ti agkuenta. Wen a, rumbeng laeng nga ammom, ta no awanak ditoy store, sika ti aglako. Wen, Mami. Nagmayat ti aglako. Koma no kaduata ni Dadik, naragsaktayo koma nga aglaklako. Pinanawannatayo met ngamin. Ay, anakko. Ala, dimon panunoten ti amam, tapno saanka manen nga agliday. Nairuamakon, Mami. Sabagay, okay lang uray awan ni Daddy. Ta addaka met, love na love ka, Mami. Nakarkaro pay a patpatgenka, anakko. Mami! Ay, Marky, anak, dimmagasakon ditoy pagadalanyo. Ta apag-isu a dismissalyo. Agkuyogtan nga agawid. Naggapuam kadi, Mami? Adda la napanko ginatang idiay plasa. Ala, umaykan. Wen, Mami. Ay, nalipatak kayon ti payongko. Innak alaen biit, Mami, ha? Sige, darasem, anakko, a. Wen, Mami. Feli? Rico? Kumustakayon iti anakta? Pakawannak, Feli. Nakitakon ti anakta, ket kaing-ingasko la unay. Apay nga addaka? Ken kasano a naammuam a ditoy ti pagad-adalan ni Marky? Nagdamdamagak, Feli. Ken nakaumayak tapno umay agkiddaw iti pammakawan kenka. Kasta met iti anakta. Mami! Ni? Asino ti kasarsarita, Mami? Kua. Maguapo ti anakta, Feli. Ha? Ania't ibagbagana, Mami? Marky, anak. Isu ti amam. Ha? Kasta kadi, Mami? Anakko, kailiwka unayen. Naguapoka. Agkaing-ingasta. Ken damagko a nalaingka kano iti pagadalanyo. Sika kano ti maysa kadagiti kalaingan. Feli, mabalin kadi ti umay idiay balayyo? Ha? Please, Feli. Kayatko nga iliwen ti anakta. Nalipatam sa metten ti inaramidmo iti kallabes, sika a lalaki. Pakawanennak koma, Tata. Napuskol ti panagruprupam, ania? Pakawanendak koma, Tata. Nakasaganaak a mangsulnit iti nagkurangak kadagiti aginak. Idi pay la koma nakapanunotka. Lakay, ania dayta aya? He, baybay-annak man met, baket. Palagipak man daytoy a lalaki. Naamnesansa. Nalipatanansa ti inaramidna iti kallabes. Napuskol ti panagruprupana. Lakay. He! Nakasagana ngarud met a mangsulnit iti nagkuranganna. He! Kasta laeng ti kalakana kenkuana. Reputasion ti anakmi ti dinadaelmo. Dakami ti nagsagsagrap a nakangngeg iti agkakasakit a sarita. Naganak a balasang, kunkunada iti anakmi. Tata, pagbabbabawiak dayta nga inaramidko. He! Pagbabbabawiak? Agbabawika, ngem naladawen ti amin. No siak la a maysa, dikan kayat nga awaten. Ania't pangngeddengmo, Feli? Tatang, saan pay a naladaw ti amin. Kayatko met a mabukel ti pamiliami. Ania't kuna ni Marky ngay? Kayatna met nga agsinnubliankami iti amana, Tatang. Ay, siguradoka? Wen, Tatang. Ayabam ngarud, ta pagsasaritaantayon ti kallaysayo. Sige, Tatang. Ket agyamanak no maawatandak. Basta agkarin idiay a lalaki a dinan uliten ti inaramidna. Agyamanka, ta aawatennaka pay la ti anakko. Ta no siak laeng ti masurot, uray saanen, ngem awan ti maaramidak. Kayatna a mabukelen ti pamiliayo, ket sapay koma ngarud, ta dikan agaramid iti maikaniwas. Ikarik, Tata. Tatang, kunamon, ta agkasarkayonton iti anakko. O ania, maikasarmo ngarud ni Feli? Kaano ti kayatyo a panagkallaysa? Kua. Ladingitek, Tata. Ngem diak mabalin nga ikasar ni Feli. Ania? Ha? Ania't kayatmo a sawen, Rico? Kua. Addan inkasarko. Ngem nabayagen a nagsinakami. Ania? Ay, awan latta gayam! Talaga gayam a napeklanka nga ulbod! Manangalliloka talaga! Nagsinakami iti babai nga inkasarko, Tatang. Dinak awagan iti tatang! Ibabawik ti imbagak itay! Tatako la met laeng! Ha? Awan babainmo talaga! Adda met gayam inkasarmon, ngem apay a naturedka pay la nga agpakita ditan? Nagsinakamin, Tata. Uray pay, maikasarmo ngarud ti anakko, ket adda met gayamen inkasarmo. Uray agdennakami lattan a, Tata. Ay, pumanawkan! Dinadaelmon ti anakko. Sa ita, pagbalinen manen a kabit. Kasla kabitmo latta, a. Ta adda ket ngarud inkasarmon. Naglaingkan! Ala, pumanawkan! Ta uray ania mapaspasamak, Diak umannugot nga ituloyyo ti relasionyo. Ngem ne! Heh! Uray agsinakayo, itedmo latta ti pagrebbengam iti anakmo. Ta no dika mangted iti suportana, idarumka! Apay a dimo imbaga a dagus kaniak dayta, Rico? Sorry, Feli. Ngem awankamin. Mabalinta ti agdinnakas. Ay, saan a mabalin! Siak ti makalabanyo no ipiliyo ti kayatyo. Awan babainmo ketdi a lalaki, ay. Bay-am a ni Feli ti mangeddeng, ta isu ti maseknan. Nangruna ket adda anakda. Feli! Ania't makunam? Agdesisionkan. Apay, kayatmo pay laeng daytoy a tao nga uray inul-ulbodannakan? Saanen, Tatang. Kagurgurakon dayta a tao. Inallilawnak idi. Ita, allilawennak manen. Nangngegmo? Isu a pumanawkan, Rico. Diak kayaten a makita ti panagruprupam! Ay na, anakko. Ay na, naan-anaykan nga engineer. Ay na, maysakan a profesional, anakko. Wen, Mami. Ket agyamanak kenka, ha. Sika ti pangisagutak iti balligik. Ta uray nagmaymaysaka a nangpadakkel kaniak, inkarigatam ti mangipaay amin a kasapulak. Agingga natun-oyko ti arapaapko. Ay na, maragragsakanak, anakko. Ngamin, nagbungan ti adu a sakripisiota, anakko. Ket kablaawanka manen. Agyamanak, Mami. Ket ikarik, Mami, dikayto baybay-an. Uray kasano kaadu ti karit wenno pannubok iti biag, no kumpetka iti Namarsua, malasatamto latta dagita. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ken Dios ti agngina kadakayo. Amen.